Dada. Kaya hai Isan. Dada haksan ngamde habado kayam kana ngamdrino. Chan soal mayang wai. Aduga koksyam si isa se yang wai. Dada gi punsi se kanam tana khangbidi yang wai se. Dada kanam tana khangbidrasu dada gi awabado aina di mayek sengna khangi. Dada awaba wakhal yam khanjinganu ko. Hoi se. Dada mama di naba khara farba kamai tawrage. Fatri Isan. Mama gi am khanbada yang wai. Khangdre punsi se. Dada kem khallunu se. Dada gi di challe sidi aina loina mating pangdoine. Dada gi pukjel di aitana khange. Dada nushiba ke kem khanjinganu ko nasama na baneba. Dada gi se nusibi. Nungsibi pamubi nungsibi Nungsiba laktagi nungsibi Fajaba laktagi fajabi Aigi thawaigi nungsibi